Já, eins og ég sagði áðan, þá náttúrulega engum blöðum það að flétta. Inga Sæland sigurveri. Hún er mögnuð kona og hún löngum verið svona utangarskona á Alþingi. Það segja hingað til hefur fólk verið að tala um að hún sé bara ekki stjórntæk, sé of tilfinningasveiflunar sé of miklar og hún sé ekki alveg svona með með lappirnar á jörðinni, má segja það, þannig að það er magnað hvert hún komin, að hún skulle vera komin í ráðherrastól með flokksinn sem hún stofnaði bara heima við eldhúsborðið fyrir nokkrum árum síðan, bara ótrúlega virðingavert og hún auðvitað glæsilegur málsvari sinna kjósenda og þeirra sem að minna mega sín í samfélaginu. Vinstri græn og aðrir vinstriflokkar sem átt að tala fyrir litla mannin. Já, það bara urðu undir algjörlega í þessu kapplaupi og Inga Sæland bara höfuð og herðar yfir þetta fólk þegar það kemur að því að tala fyrir launakjörum, réttindum öryrkja, lífeyrisþega og fátækra á Íslandi og það bara magnað en það eins og hið fornkveðna segir, það auðvelt að vera í stjórnarandstöðu og gaggrina og heimta peninga fyrir þessu og hinn og þessu og svo þú ert komin í þessa ábyrgðastöðu að vera ráðherra, þá verður þetta aðeins flóknara, það verður bara að segjast nákvæmlega eins og og Inga Sæland, vinkona mín sem að mér þykir mjög vænt hún stórkostleg kona að hún að reka sig á, held ég sé óhætt að segja það komið fram að hún búin að gefa það upp að það verður ekki úr því að fá 450 konar lágmarksgreiðslur, að það verður lágmarkslaun á Íslandi og öryrkjar og ellilífeyrisþegar fá það. En hvernig talaði hún þetta í kosningabaráttunni? Þá var þetta ófrávíkjanleg krafa og það væri, og bara hún myndi ekki fara í ríkisstjórn ef þetta væri ekki samþykkt. Við skulum sjá hvernig þetta hljómar og sjá þetta svona í samhengi í dag. Hvað af kosningaloforðum Flokks fólksins þér slíkt grundvallarmál að þú myndir hvergi kvika frá ef þú ferð í viðræður? Það að koma lágmarksframfærslu upp í 450.000 skatt- og skerðingarlaust. Myndirðu bara ekki telja þig eiga erindi í ríkisstjórn? Já, nákvæmlega. Það í rauninni forsenda fyrir því að Flokkur fólksins varð til. Ég á ekkert erindi í einhvern ráðherrastól ef ég get ekki staðið við það minnstakosti sem algjör tilurð Flokks fólksins. Ófrávíkjanlegt loforð Flokks fólksins rataði ekki í stjórnarsáttmálanum. Hún sagði ég á ekkert erindi í neitt ráðherrastól. Þannig að þetta mjög gott. Þetta erfitt og hvað á maður að segja? Ég meina síðan hitt við sjáum næst það hinn annar ráðherra flokksins, Eyjólfur Ármannsson hann þessi segir þetta tekið innan úr hópnum Orkan okkar á Facebook og það stjórnandi hópsins sem að fagnar því að félagi þeirra sem að bara fór fyrir hópnum Orkan okkar. Það hefur verið að tala að Orkan verði að vera í þjóðareigu og móti orkupakka 3 og öllum orkupakkum Evrópusambandsins og móti bókun 35 líka. Þetta úr Orkun okkar að fagna þessu. Í dag á stysta degi ársins full ástæða til að fagna því að núverandi formaður samtakanna Orkun okkar, Eyjólfur Ármannsson, orðinn ráðherra í ríkisstjórn Íslands. Baráttan fyrir fullveldi Íslands í eigin orkumálum hvergi nærri lokið en nú fyrir að birta til aftur. Til hamingju Eyjólfur. Glæsilegt Þetta eldist bara svo mjótt. Já, og við sjáum næsta. Þetta alveg skýrt hvar flokksins stóð. Mun flokkurinn á næsta kjörtímabili styðja það að tekin verið skref í áttina í inngöngu að Evrópusambandinu, til dæmis með þjóðaratkvæðagreiðslu það hvort sótt verið á nýjum aðild að sambandinu? Nei, alveg skýrt. Það verður ekki nein þjóðaratkvæðagreiðsla hvort það sótt verið á ný að Evrópusambandinu. Vilji flokkurinn sækja inngöngu að Evrópusambandinu á ný? Hvaða rök fyrir slíku líka þar að baki? Nei. Mun flokkurinn á næsta kjörtímabili styðja samþykkt lagafrumvarp sem bókun 35 við EES-samningin að innleidd lög og reglur frá ESB í gegnum samningin gangi framar almennum lögum sem eiga sér innlendan uppruna? Nei, alls ekki, nei. Telur flokkurinn tilefni til að endurskoða núverandi fyrirkomulag á samskiptum við Evrópusambandið sem felast meðal annars í EES-samningnum? Nei, ekki nema til að endurskoða það mikla magn af reglum sem sendar eða eru til innleiðingar og hafa ekkert með fjórfrelsið að gera.
og telur flokkurinn að tilefni sé til að endurskoða aðild Íslands að Schengen-samstarfinu? Já, að tilefni til þess að þarf að vera ríkari heimildi fyrir upptöku vegabréfaeftirlits. Alveg skýrt, flokkurinn þarna á móti Evrópusambands kosningu eða þessi kosið aðildarviðræður og hann algjörlega skýra á móti bókun 35 og ég sjáum hérna á næsta link. Þar hann kominn, Eyjólfur Ármannsson, þessi sko baráttu maður gegn bókun 35, ruglinu og orkupökkunum og allt þetta. Hvað að gerast? Hyggst greiða atkvæði með bókun 35 bara strax á fyrsta degi og Þau allavega að segja hvað strax á fyrsta degi að þetta sé ekki allt, ólíkt öðrum. Þetta alveg hreint ótrúlegt. Eyjólfur Ármannsson, samgöngu og sveitarstjórnarráðherra segist munu greiða atkvæði með, hann var sjálfur að greiða atkvæði með þessu, með bókun 35 og bara engum blöðum það að fletta. Sjáum við næsta link, sko, það bara stutt síðan að var í viðtali á útvarpi Sögu 13. september. Það bara bókun 35 gengur þvert á stjórnarskrá Íslands, bara getur haft alvarlegar afleiðingar gagnvart fullveldi Íslands og grafið undan því verður hún samþykkt. Bókun 35 gengur þvert á stjórnarskrána, stjórnarskrárbreytingar eru nauðsynlegar ef hún á að gangi í gegn. Þannig að þetta algjör kúvending og já, maður spyr sig, sko, En nú ætla ég að sitja á með álpappís hausinn, sko. Ég held, sko, ok, fólk bara, já, peningarnir, launin, ráðherrastóllin, það leitið það tilbúin. Ég held að sé líka eitthvað meira en það, sko. Já, hvað áttu við? Ég held bara að þau ráða bara ekki átt miklu og okkur gefið til kynna að þau ráða, skilur. Það eru bara einhver önnur völd sem tói spottana og ég held að þau séu ekki einu sinna á íslensk, endilega. Já, en hvað, kemur það inn á fundi hjá flokkum sem eru í stjórnarmyndun og viðræðum? Ég held það. Nei, ég held að það sé nú ekki alveg þannig. Ég held að það bara kemur ykkur gæi í jakkafötum, bara inn til valkerina. Nei, bara hann bara segja, herru, við bara offum ykkur. Ég trú ekki að það sé svo auðvelt að svíkja prinsipið sín svona. Ég held að það sé meira bara þeim langar, nei ekki money endilega, en þeim langar í þessa stöðu að vera ráðherra í ríkisstjórn og það náttúrulega bara krúnu allra stjórnmálamanna að komast í þetta sæti og þú getur seltir hugmyndir og gott og vel ég þarf að selja sál mína og bakka með fullyrðingar sem ég hef verið með en í staðinn þá fæ ég að hafa áhrif á önnur mál og ég fæ að vera þáttakandi í því að vera í ríkisstjórn Íslands. Ég held að það sé bara fyrst og fremst það og það sé bara, þá ekki tala með endilega, já ég fæ bílstjóra og ég fæ hærri laun heldur bara já ég meina en þú veist, come on, er þetta fólk svona ég veit ekki, ef ég færi í einhvern flokk og ég væri með eitthvað svona brennandi passion eitthvað ákveðið málefni eins og þessi gæi greinlega með ég meina hann er sko leiðtogi hópsins orkan okkar og hann er bara búin að vera að berjast eins og ljón gegn orkupökkum og bókun 35. Þetta er rosalegt Þetta er svipað eins og þú myndir vera fenginn inn í einhvern flokk og þú myndir segja, já ég til að koma í hennar flokk en ég bara, meðferðarheimili og öll úrræði það þarf að, bara ég vil að það sé mitt málefni og við vil að tökum það í gegn, svo bara leiðu komin inn og þýr ráð, herru, við verðum að loka meðferðarheimilum og bara eitthvað svona til að halda, þú bara, já, herru, ég geri það. Það er ekkert mál, bara þessi dópista pakketur bara út á kötu, eða þú veist. Það er nákvæmlega, þetta er rosalegt að láta beygja sér svona svakalega í duftið bara, þetta er betakökk ég meina, þú veist, það er bara, hérna er lykillinn að ráðuneytinu þú eru ráðherra, sko bara, já, ok, herru, ég teka, ég bara bakka með allt sem ég saði, bara ekkert mál það er crazy, maður það er rosalega crazy, þess vegna er ég að tala þetta hérna þessi gæi það bara já, og þessi gæi er bara ráðherra já, orkumála ráðherra nei, ekki orkumála ráðherra það er hann Jóhann Páll, sko og Jóhann Páll er bara hann er bara bókun 35 bombum þetta út og plöggum bara við Evrópusambandið og keyrum þetta í gang og það verður bara partí þannig að en það er umhugsunarvert hversu svakalega þú getur verið, sko, þú selur þig sem
talsmaður einhverja hugsjóna alveg bara villi vekk og sést bara grjótharður, þú gagnrýnir fyrir ríkisstjórnir alveg svakalega á þeim forsendum að þú sért með þessi prinsip alveg úr hinn, svo bara leið og þeir bara sveifla fram hann í líklega einhverju ráðuniti, þá bara herðu, ok, ég þarf ekkert að það er minna bókmynd 35 er svo sem ekkert issue fyrir mig, ég get alveg það er alveg sásökulegast að minni hálfu sko, við bara já, ég tala bara við strákana í orkun okkar og þetta er alveg magnað, það er ekki hægt að segja hana. Þetta er eiginlega bara brandari sko.